ראש השנה, יום כיפור און סוכות זאגט ער ס'גלייך ווי א מאמע, א קינד קומט אריין שמוציג פון גאס, וויאזוי clean ט א מאמע אפ דעם קינד? זאגט ער די ערשטע זאך וואס מען טוט מיטן קינד, זאגט ער די ערשטע זאך איז מען בלאזט אפ די קינד פונעם שטויב, מען בלאזט אפ די קינד, נאכדעם די קינד איז אפגעבלאזן וואשט מען אפ דעם קינד, ווען די קינד איז אפגעוואשן דעקט מען אים צו מיט שיינע קליידער, זאגט ער דאס איז די ענין פון ראש השנה יום כיפור סוכות, זאגט ראש השנה אונז קומען אריין אזוי שמוציג פון א גאנץ יאר, דער אייבערשטער בלאזט אונז אפ, מען בלאזט די תקיעות, אונז הייבן אן אראפגיין אביסל פונעם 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 דיקן שיכט פון עבירות, מען הייבט אן אנווערן צום אייבערשטן, עס קומט יום כיפור, כיפור ביינאכט וועט יעדער איינער איז מוריד דמעות, מען וואשט אונז אפ, דער אייבערשטער וואשט אונז אפ, ס'איז א געוואלדיגע זאך וואס איז דא, דער אייבערשטער אין יום כיפור וואשט ער אונז אפ, מען האט געענדיגט די אלע טעג, דעם קומט די פיר לעכטיגע טעג, און דעמאלטס גייט מען אריין בסוכה של עמך בצל כנפיך פונעם הייליגן באשעפער, דעקט אונז דער אייבערשטער צו, ער נעמט אונז ארום, און אזוי קומט אויס די גאנצע וואס קען ווייטער זיין. נאר וואס דען, שטייען מיר יעצט אין אזא הייליגע תקופה, אין א הייליגע זמן, וואס מען קען ניטאמאל משער זיין די גרויסקייט פונעם זמן. זיי ברענגט פונעם פונעם בעלזער, די הייליגע בעלזער רב, דער בעלזער רב האט געברענגט פון זיין טאטן רבי שיעלע זכרונו לברכה, האט ער געזאגט ווען עס קומט ראש חודש אלול קען איך שוין נישט נעמען קיין שמעק טאביק פאר פחד פונעם יום הדין וואס איז דא. נו, אין די טעג וואס אונז שטייען מיר יעצט, איז דאך באקאנט, רשי ברענגט עס ווייטער נאכזאגן די פסוק, פרשת עקב, ואתנפל לפני ה' כראשונה ארבעים יום וארבעים לילה לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי, אז די פערציג טעג פון אלול ביז נאך יום כיפור, פון א' אלול פון ראש חודש אלול ביז נאך יום כיפור, האט מען קובע געווען לדורות הימי רצון וסליחה ומחילה. רשי זאגט ואתנפל אל ה' כראשונה ארבעים יום שנאמר שטייט אין פסוק ועתה אעלה אל ה' אולי אכפרה באותה עליה האט משה רבינו געזאגט נתעכבתי ארבעים יום האב איך מיך מעכב געווען פערציג טעג נמצא כולם בעשרה ותשעה וואס האט זיך געענדיגט נײַן און כ"ט באב און משה רבינו געענדיגט שהוא עלה בשמונה עשר בתמוז בו ביום נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל ואמר למשה דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו שני לוחות עשה אויב דא נמצא כולם ביום כיפורים בו ביום נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל בשמחה ואמר לו למשה סלחתי כדבריך. פאר דעם האט מען קובע געווען סליחה ומחילה, כמובן קומט יעצט אויס אז די טעג וואס אונז שטייען מיר יעצט ווייטער, האט דער אייבערשטער געגעבן פאר יעדעם איינעם, ס'איז טעג וואס יעדער קען נענטער ווערן מיטן רבונו של עולם, ווי דער זוהר הקדוש זאגט אז משה רבינו האט געבעטן אז דער אייבערשטער זאל געבן פאר כלל ישראל אז מ'זאל מוחל זיין די חטא העגל, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ירח ימים גייט ארויף חודש אלול, ממילא דאס איז א צייט וואס משה רבינו האט מתפלל געווען דער אייבערשטער זאל אונז מוחל זיין, ווייל סתם אזוי תשובה איז א אינטערעסאנטע זאך, וואס איז תשובה? האסט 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 געטון וואס האסט געטון, וואס גייסטו יעצט בעטן דעם אייבערשטן נעם מיך צוריק אריין, אבער דאס האט משה רבינו אויסגעבעטן די זאך זאל קענען זיין. נאר מען דארף וויסן אז זיי ברענגען נאך אז דער הייליגער רבי פנחס קאריצער איז נסתלק געווארן, מען האט אים אריינגעלייגט אין מען האט אים באגראבן אריינגעלייגט אין קבר, זיין זון איז דארטן געשטאנען און האט זייער שטארק געוויינט, האט אים דער הייליגער רבי חיים קאסובער געהאט געזאגט אז דיין טאטע האט שוין געזאגט ער האט נאך געדאווענט די פרייטאג צונאכטס האט ער געדאווענט דא אונטן בעולם האט ער געהערט אין בעולם התחתון איבער גן עדן התחתון און יעצט גייט ער שוין דאווענען און שבת אינדערפרי האט ער שוין געדאווענט שבת אינדערפרי האט ער שוין געדאווענט בעולם העליון ס'איז שבת האט ער דירעקט בעולם העליון מיט דעם אלעם האט ער ווייסט נישט וואס צו וויינען מיט דעם אלעם האט ער ווייטער געוויינט אז זיין הייליגע טאטע ר' פנחס קאריצער וואס איז נסתלק געווארן און מען האט אים נישט געקענט טרייסטן, האט מען געפרעגט פארוואס וויינסטו אזוי שטארק, האט ער געענטפערט אזוי, וואס פארשטייט עטס נישט, מיין טאטע דארף געבן דין וחשבון פארן הייליגן באשעפער, האבן זיי געפרעגט, די הייליגע טאטע ר' פנחס'ל קאריצער דארף, פון דעם האסטו מורא? האט ער געזאגט אזוי, ווי גרויס מיין טאטע איז, סאך סאך גרעסער איז דער הייליגער באשעפער. פשט, א מענטש מאכט זיך אמאל א חשבון, ס'קומט פאר ראש השנה, די יאר איז פיין געווען, איך בין גוט געווען מיטן אייבערשטן, ס'איז געפארן גוט, ס'איז גאנץ פיין, איך האב געהאלטן מיין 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 לימודי תורה, איך האב געהאלטן מיין דאווענען, איך בין געווען גאנץ ערליך, איך האב מיר געהאלטן מיין פילטער אויף מיין טעלעפאן, איך האב געהאלטן מיין פילטער אויף מיין ער איז גאנץ פיין, דארף מען איין זאך וויסן, ווי גוט דו ביסט, איז דער רבונו של עולם סאך סאך גרעסער און מען דארף נענטער ווערן צו אים, ס'קומט יעצט דער זמן, דארף מען זען וויאזוי מען גייט נענטער צום הייליגן באשעפער, יעדע איד דארף קענען גיין ווייטער. אבער אונז דארף מען איין זאך וויסן, און מתפלל זיין בעטן דעם הייליגן באשעפער אונז גייט יעצט אריין אזא אין א יום טוב א הייליגע יום טוב צוויי טעג איז חדוות השם היא מעוזכם און דאס איז געשענט אין ראש השנה עס איז געווען א געוואלדיגע געוואלדיגע שמחה ס'איז א שמחה אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די צוויי טעג באמת אז מען טראכט דערין אריין שטעלטס ענק פאר ווען יעדער מענטש גייט דורך א שווערע משפט און דער דזשאדזש זאגט איך געב דיר א טאג וואס אין די טאג קענסטו קומען ס'גייט נישט הייסן קיין bribery ס'וועט נישט הייסן קיין שוחד ס'הייסט נישט גארנישט און די טאג הער איך דיך אויס, און טאמער זעה איך דו האסט אמת'דיג חרטה וואס דו האסט געטון, איך גיי דיר פארגעבן, נישט plain פארגעבן, איך גיי נאך מאכן פון די אלע counts וואס דו האסט געטון, גייט נאך פון דעם ווערן benefits, ס'וועט ווערן גוטע points, דו וועסט נאך באקומען געלט אויך, גייסט אלעס באקומען. וויאזוי וואלט מען אונז אויסגענוצט די טאג? וואלט ווען נישט יעדע איד אהינגעגאנגען מיט די גאנצע איין רגע, לאמיך אמת'דיג חרטה האבן, איך גיי מער קיינמאל נישט, איך גיי מער קיינמאל נישט טון די עוולה, קיינמאל נישט טון די עבירה, און מען גייט צום דזשאדזש און מען לאזט די טרערן, מען וויינט מיט א אמת'דיגקייט. און דו זאלסט זיך זען דו מיינסט עס אמת'דיג און טראץ די פאר תנאים וואס די הייליגע רמב ם ברענגט אין הלכות תשובה ווען א מענטש טוט עכט און ער קומט נענטער צום הייליגן באשעפער זאגט דער אייבערשטער נישט plain איך בין דיר מוחל די עבירות איך געב דיר נאך אפילו צו איך וועל דיר אלע זאכן געבן איז א געוואלדיגע זמן א געוואלדיגע זמן וואס איז דא און זיי אבער וואס דען די ענין פון פון ראש השנה האבן שוין אמאל גערעדט די ענין פון יום כיפור דאך יום סליחה ומחילה דער אייבערשטער איז מוחל יעדן איינעם די ענין פון ראש השנה איז ממליך זיין די הייליגע באשעפער ארויסשרייען יעדער איינער ושים לך את ה' אלקינו ימהר לעבדיך כל מעשיך יעדע איד זאל שרייען וידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה יצרתו אז יעדער איד העט גלייבן זעמער איין זאך גלייבן אז דער אייבערשטער איז השם אלקי ישראל מלך ומלכותו מכל משלה דער אייבערשטער איז דער מלך אליינס, ער איז דער מלך און אונז זעמער אים ממליך, איך קליינע מענטש קומט אזא זמן ווי יעצט ראש השנה, זאגט דער אייבערשטער איך קוק ארויס אויף יעדן איינעם און יעדער יונגעלע, יעדער איד, יעדע פרוי, יעדער איד, יעדער איינער וואס איז מתפלל, אין די פלאץ ווי ער זאל נאר קענען זיין, ער נעמט א מחזור און האט אינזין און זאגט ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, ער זאגט באשעפער דו ביסט דער מלך העולם און איך בין דיך ממליך, דאס איז די תפקיד, דאס איז די גאנצע תפקיד וואס איז יעצט דא. פון ראש השנה, ווי די גמרא זאגט אין מסכת ראש השנה, אז דער אייבערשטער האט געוואלט די גאנצע זאך איז דאס דא כדי שתמליכוני עליכם, אונז זאל מיר ממליך זיין די הייליגע באשעפער, דעם זאגט מען מלכות זכרונו שופרות, דאס איז די ענין פון בלאזן שופר, דאס איז די ענין פון די גאנצע זאך, אונז שרייען מיר ארויס אז די באשעפער ס'איז דא א נייע מלוכה, אפילו די גאנצע וועלט וואס האט אכט ביליאן מענטשן, קיינער נישט מכיר דיין מלוכה, און די קליינע הייפעלע אידן, די ניטאמאל פערסענט אין די וועלט, אבער אונז האמיר די זכיה ממליך צו זיין דעם הייליגן באשעפער. אבער וויאזוי זעט אויס ווען איינער גייט ממליך זיין די הייליגע באשעפער און בשעת מעשה האט ער זיך גארנישט צוגעגרייט, ס'איז א חוכא דטלולא, ס'איז א א א ס'איז א פורים, ס'איז גארנישט. טאמער א איד גרייט זיך אמת'דיג צו, ער מאכט זיך אביסל הכנה, ער זעצט זיך אוועק, ער זאגט אויס תהלים, ער לערנט אפ איין רגע, גייט זיין, לאמיך דורך לערנען אביסל די מלכות זכרונות שופרות, לאמיך לערנען וואס גייט מען מתפלל זיין צום הייליגן באשעפער, וואס הייסט איך גיי ממליך זיין דעם אייבערשטן, איך גיי זאגן די אלע פסוקים פון פון ממליך זיין, פון ארויסברענגען די המלכה פונעם הייליגן באשעפער, קומט מען צו צו א געוואלדיגע פלאץ, און ראש השנה איז דייקא די זמן וואס די תפילות קען מעלה זיין אלע תפילות וואס מען האט געהאט געבעטן, אזוי די הייליגע תולדות ברענגט אין פרשת שלח, זאגט די הייליגע תולדות, אם מתפלל בראש השנה בכוונה, טאמער מתפלל ראש השנה בכוונה, מעלה כל התפילה של כל השנה, שחרית לשחרית, מנחה למנחה, און אזוי גייט עס ווייטער. אזוי שטייט יושר דברי אמת, שטייט ער ווייטער אז מען זאל אינזין האבן מער די מערסטע וואס מען קען אינזין האבן די ווערטער, מאכט זיך א מענטש א חשבון, ס'איז שווער, ס'איז מ'הייבט אן אריינקומען, ס'קומט שוין הייבט אן דאווענען אכט אזייגער, מ'ענדיגט דאווענען פיר אזייגער, כ'וויי א גאנצע צוקראכעניש, אז טאמער פארשטייט מען ס'איז דורכגעגאנגען 365 טעג איז דורכגעגאנגען ביסט דא צוריק אין בית מדרש, דער אייבערשטער האט דיר געהאלפן דו לעבסט, דער אייבערשטער האט דיר געהאלפן, קודם דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן א דעה פאר דעם, שאינו כפוי טובה, וויפיל גוטס האט אונז דער אייבערשטער געגעבן די פארגאנגענע יאר, יעצט זעמער צוריק אין בית מדרש, און יעצט האמיר אונז א געלעגנהייט, לאמיר עס נוצן געדענקען וואס די הייליגע תולדות זאגט, אונז האמיר די געלעגנהייט יעדער איינער זאל קענען צוריק אויפהייבן יעדע תפילה, די צעמזיקטע תפילות, וואס האט אויס וויפיל כוונה האבן מיר אונז געהאט אריינגעלייגט אין במשך די יארן די אלע תפילות וואס מיר האבן געהאט, וויפיל מאל האבן מיר האבן מיר חלילה פארפאסט א מנחה, פארפאסט א מעריב, יעצט קומט די זמן אין ראש השנה ווען איך קען דאווענען, איך פרוביר אינזין צו האבן יעדע ווארט, איך קויף מיר א מחזור מיט א טייטש, איך זאל אינזין האבן, און וואס עס שטייט טאקע, איך ברענג די אלע ספרים ברענגט דאס אז דער עולם האט א טעות, ס'האט דער שטייט אין יסוד יוסף אז די מענטשן האבן א טעות אז מען האט אינזין ביי נתנה תוקף דארטן צוקאכט מען זיך, אוודאי ס'איז א געוואלדיגע זאך, ס'קומט די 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 מ'ווערט מעורר, ס'איז טאקע מעורר, אבער ביי ביי פסוקי דזמרה וואס מ'דאווענט יעדן איינציגסטן טאג, מ'הייבט אריינגיין די קרבנות, איזה מקום של זבחים, אריינטראכטן די באשעפער האט געהאט אונז האמיר נישט קיין בית המקדש, ס'איז געווען א פלאץ ווי מ'האט מקריב געווען קרבנות, פשוט אריינטראכטן וואס מ'טוט, מ'הייבט אריינגיין ווייטער וואס מ'גייט אריין די פסוקי דזמרה, און מ'הייבט אויף די תפילות וואס מ'האט געהאט, עס איז א געוואלדיגע זכי' און ווי די ריף ברענגט, כל הבוחר בתפילתו כוכבים ומזלות בוחין עמו ותפילתו נשמעת, ס'איז דאך א מורא'דיגע זאך ווען א איד וויינט ביים דאווענען, שטאט וויינען ביים דאווענען, ס'איז נישט קיין switch מ'געט א צינד אן איין רגע ס'וויינט, ווען דו האסט אינזין די ריכטיגע, האסט אינזין די פירוש המילות, האסט ארום די כוונות וואס איז דא, און דו טראכסט איין רגע ווער בין איך, אלעס שמי שמים, כל צבאים, אלעס אלעס דאנקט דעם אייבערשטן, דא א גאנצע בריאה, אלע שטערנס, אלע וואלקענעס, אלעס שטייט און דאנקט יעצט, אלעס לויבט, אלעס רעדט צום הייליגן באשעפער, און איך קליין מענטשעלע קען איך אויך רעדן, און איך בין טויזנט מאל מער ווי די מלאכים, ווי די גמרא זאגט, חדשים לבקרים רבים אמונתך זאגט די גמרא אז יעדער די מלאך דער מלאך קען נאר מ'זאגט עס ביי אקדמות דער מלאך קען נאר איינמאל זאגן קדוש און ער ווערט אינגאנצן אויס ער ווערט אינגאנצן צעגאנגען אונז אידישע קינדער קען מען זאגן איינמאל קדוש נאכאמאל קדוש נאכאמאל קדוש און דער אייבערשטער האט הנאה דערפון דער אייבערשטער האט הנאה מיט יעדע ווארט וואס אונז זאגן מיר ארויס איז דאך זמן יעצט אז מ'זאל קענען צוגיין נו וואס דען ווען איינער גייט צו דארף ער צוגיין מיט א לב נשבר וויסן אז א לב נשבר איז א זאך וואס דער אייבערשטער איז מורא'דיג שטארק רעכט איז די זוהר הקדוש זאגט איך באקאנטע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש זאגט אין פרשת יתרו, כל צלותא דישראל צלותא, יעדע תפילה פון א איד איז א תפילה, אבער תפילה העני, דאס איז מער פון אלעם, מה טעם זאגט די זוהר הקדוש, איך זאג נישט מה טעם, ווייל דאס גייט ארויף ביזן כסא הכבוד, ס'טוט אן א קרוין אויפן אייבערשטנ'ס קאפ, און דער אייבערשטער איז משתבח מיט די תפילה פון א עני, א עני איז דאך א צובראכענער מענטש, ער געבט זיך א קוק אן, איך האב נישט. איך בין אריינגעגאנגען אין א יום טוב, מיינע קינדער האבן מיך געבעטן, איך האב נישט געהאט צו קויפן קיין נייע בגד פאר מיינע קינדערלעך, איך האב מיך נישט געקענט צוזאמקלויבן, קוים וואס איך האב צוזאמגעקראצט עפעס צו גיין עסן, דאס האט מיר א איד נעכטן געזאגט, וועסט מיר נישט גלייבן, עס גייט שוין וואכן וואכן אין א צי, איך קען גיין איינקויפן אויף שבת, זאגט ער הערשט פינף אזייגער, ממש פאר די store מאכט צו, איך ווארט ביז פינף אזייגער ווארט איך באשעפער, שיק מיר עפעס, פינף אזייגער הייב איך אויף א טעלעפאן, איך מוז איינער בעטן שיקסטו מיר עפעס אריין אין מיין account. ס'איז א איד גייט צו איז א צובראכענערהייט, דאס א צובראכענע תפילה לעני איז א מורא'דיגע זאך, תפילה לעני כי יעט לפני השם ישפוך שיחו, זאגט די זוהר הקדוש א לב נשבר ווען מ'גייט צו צובראכענערהייט און מ'דאווענט איז א געוואלדיגע זאך, די הייליגע בארדיטשובער לייק די שלייפער זאגט אויף ראש השנה זאגט בעין מליץ יושר, זאגט ער בעין ווען א מענטש איז אין א מצב פון אין, ער לאזט אפ פון אלעס איין רגע איך בין א צובראכענער מענטש, כ'בין א צובראכענער מענטש, ווי שטיי איך אין רוחניות? געב דיך א שטעל אראפ א רגע ביי דיין מחזור, ווי האב איך געוואלט זיין ברוחניות? וויפיל מאל האב איך געזאגט איך גיי מיך שלאגן מיט מיין יצר הרע, איך האב געמאכט ערנסטע קבלות, ווי איז מיין קבלה געגאנגען? די צובראכנקייט וואס איך האב, די צובראכנקייט וואס קומט אריין ביים מענטש, דאס איז מליץ יושר. מורא'דיגע ווערטער זאגט די הייליגע קדושת לוי, ווען א מענטש איז א צובראכענער, און צובראכן מחמת רוחניות, מ'איז צובראכן פון גשמיות, וואס עס קען זיין, מליץ יושר, דאס העלפט עס גייט אויבן אין הימל בשעת'ן יום הדין, דאס העלפט אונז זאלן ווערן פארשריבן בספרן של צדיקים גמורים, פון די אלע זאכן וואס איז דא. די זוהר ענדיגט דארטן ווייטער זאגט די זוהר, ווייל דער עני איז נאנט צום קעניג, זאגט ער מער פון יעדעם איינעם, שמסקנה קרוב למלכה יותר מכולהו זאגט ער, וואס עס שטייט פסוק כי הוי כי יצעק אלי שמעתי כי חנון אני, אלע אנדערע מענטשן זאגט ער אסאך מאל הערט דער אייבערשטער יא אויס אסאך מאל הערט דער אייבערשטער נישט אויס, וואס דען אבער א שval רוח, ווען א מענטש איז צעבראכן הערט אים דער אייבערשטער, אייביג הערט אים דער אייבערשטער אויס. נאר וואס דען, דארף מען איין זאך וויסן, די הייליגע מאור ושמש ברענגט אין פרשת שופטים, א באקאנטע מאור ושמש זאגט, עס שטייט אין פסוק צדק צדק תרדוף, זאגט ער רעדט וועגן די הייליגע טעג, זאגט ער דארטן אז ס'דא מדרש תנחומא בזמן שיש דין למטה אין דין למעלה, זאגט ער וואס איז די כוונה בזמן שיש דין למטה אין דין למעלה, זאגט ער אז ס'גייט ארויף טאמער א מענטש איז זיך דן אליינס, ער זעט זיך צעבראכן, א מענטש אליינס זעט זיך צעבראכן, ס'האט מיר א איד געזאגט, ער איז געווען פאריאר געשטאנען ביים דאווענען, אינמיטן האט ער געכאפט א צובראכנקייט, ער זאגט רבונו של עולם, איך שעם מיך פאר דיר, האסט דאך מיר געגעבן אזויפיל גוטע זאכן דאס יאר, האסט מיר געגעבן, האסט מיר געגעבן, ער האט אנגעהויבן אויסרעכענען וואס ער האט אלעס באקומען, איך בין גארנישט ווערד געווען דאס צו באקומען, ס'איז זיך מיר גארנישט געקומען, האסט מיר געגעבן געזונט, האסט מיר געגעבן פרנסה, האסט מיר געגעבן מיינע קינדערלעך האבן פארשטאנען לערנען, וואס האב איך מיך אויסגעפירט צו דיר? וואס וואלט ווען געווען ווען דו זאלסט מיר באצאלן געהעריג וואס איך האב געטון, וואלסט איך וואלט איך גארנישט געקענט האבן. און פאר מחמת בושה איז געשטאנען ביים פלאץ, ער זאגט ער האט ממש נישט געקענט דאווענען, ער האט געפילט ממש ווי ער פאלט צאם, פשט ער איז אנגעקומען צו א עכטע פלאץ פון א מאכן א דין למטה בזמן שיש דין למטה אין דין למעלה, ס'דאך מורא'דיגע ווערטער, ווען דו אליינס קוקסט עס אן שטחיות'דיג, אה, ווי גוט, א גוטע נאכט, איז דא א דין למעלה רחמנא לצלן, און מ'דן די מענטש. זאגט אבער די הייליגע מאור ושמש, זאגט ער, וואס טייטש אין דין למעלה, זאגט ער, אויב איז דא א דין למטה, אין דין למעלה, איז מען דאך נישט דן במידת הדין למעלה, איז אויבן אויבן אין הימל נעמט מען דאך במידת הרחמים, מען שרייבט דאך אן אלע גוטע זאכן וואס איז דא, און די זעלבע בחינה זאגט די הייליגע בית אהרן, זאגט ער מאין, ווען א מענטש איז א בחינה פון אין, ער קומט אריין אין א צובראכענע מצב, פשט צובראכנקייט מיינט, די הייליגע תניא ברענגט דאך אויך דארטן, כל דבר עצב, זאגט די הייליגע תניא, טאמער קומט דיר די צובראכנקייט דווקא אינמיטן אינמיטן דאווענען, די יצר הרע לאזט נישט זיין ביסט א צובראכענער מענטש, דו וועסט שוין גארנישט ווערן, זאגט ער דאס איז א פאלשע זאך, דאס איז א פאלשע זאך, אבער ווען ס'קומט דיר א שבירת הלב, הייבסט אן טראכטן ווי איך בין, לכבוד דעם ווערסטו נענטער צום אייבערשטן, באקומסט א קרבת אלקים, זעסט ווי גוט דער אייבערשטער איז, דער אייבערשטער איז מאריך אף, דער אייבערשטער האט געווארט, ווארט מיין טייער קינד, קום נאנט צו מיר, איך וועל דיר געבן אלעס, קום אבער נענטער, קום זאג מיר איך וויל זיין מיט דיר נאנט, קום מיט א אמת'דיגקייט איך וויל זיין נאנט, דאס איז דאך א געוואלדיגע זאך, דעמאלטס איז אין דין למעלה, וועט נישט זיין קיין דין, ס'וועט נאר זיין מידת הרחמים, זאגט די הייליגע בית אהרן מאין, ווען א מענטש איז בבחינת אין יבא עזרי, דארטן קען אנהייבן קומען די ישועה. דאס קען דאך יעדער איינער באקאנטע מעשה, די הייליגע בעל שם הקדוש, דער בעל תקיה איז געווען רבי וואלף קיצעס זכרונו לברכה, איז געווען דער בעל תקיה ביים הייליגן בעל שם הקדוש, און דער הייליגער בעל שם איז דורך געגאנגען מיט אים אויף א צעטל פאר דעם אלע כוונות און זינען בשעת די תקיעות, ווען ס'איז געקומען צו די תקיעות, ער עפנט אויף זיין מחזור די צעטל איז נישט דא, מורא'דיג צעבראכן, האט זיך צעוויינט, ער האט זיך צעוויינט אזוי האט ער געמאכט די תקיעות, האט דער הייליגער בעל שם הקדוש אים נאכדעם געזאגט זאלסט וויסן אז היי יאר זענען דיין תקיעות ארויפגעגאנגען אויבן און הימל ס'האט אויפגעבראכן אלע טויערן, האט ער אים געזאגט, זאלסט וויסן אז ס'דא א שליסל וואס יעדע שלאס האט א שליסל, ס'דא אבער דא א גנב שליסל, א גנב שליסל מיינט אז ס'דא איין master key וואס דאס גייט אריין אין אלע שלעסער, זאגט ער דאס וואס איז דאס שליסל, דאס שליסל איז בכיה, ווען א מענטש וויינט דאווענט מיט בכיות און ער וויינט, דאס עפנט זיך אים אויף אלע זאכן, ס'איז לעכער דורך אלע זאכן וואס קען זיין, זאגט ער היינט האסט געהאט א לב נשבר מיט בכיות, דאס האט אלעס געעפנט, מיינט קענט ארויפגיין די אלע תפילות, און דאס זאגט דאך די גמרא מסכת בבא מציעא זאגט אויך אזוי, כל השערים ננעלים זאגט די גמרא אלע שערים זענען פארמאכט געווארן. חוץ משער הנאה, שער הנאה, שער הדמעה, די אלע זאכן, זאגט דארטן די גאונים ברענגן שם דרבינו בחיי, זאגט דארט ברענגן פון די גאונים, הטעם, לפי שמתענה מצטער ביותר, ווען א מענטש איז א צעבראכענער מענטש, ער ווערט געטשעפעט, איז ער מורא'דיג בצער, און מחליש דעתו, ער קומט א חלישות הדעת, וליבו נכנע על צרתו, זיין הארץ ווערט אים נכנע וועגן זיין צרה, און מתפלל מתוך דאגת ליבו בכוונה ונשמה. זעט מען ווען א מענטש קומט צו מיט א צעבראכנקייט, קומסט אריין אין בית מדרש, טראסקע נישט, רידער נישט, האמיר איינער געוואקט אויף דיין זיץ, די אלע זאכן וואס איז דא, ווייס איין זאך, דו ביסט א געבארגטער פערזאן, ס'איז, דער אייבערשטער האט אונז געבארגט צוויי טעג, וואס די צוויי טעג, ווי מער איינגעקנייטשט דו עסט זיין, איינלייגן זיך מתאמץ זיין בתפילתו, עט מען מיט סייעתא דשמיא קענען אנקומען אויף זייער א ווייטע וועג, דער אייבערשטער זאל אוודאי העלפן זאל מען קענען גיין. לאמיר אפאר דברי התעוררות אויף די זמן ווי אונז שטיימער, נישט מאריך זיין יעצט מיט די אלע זאכן. ס'איז א זמן. ס'איז א זמן וואס מ'גייט זאגן תקיעת שופר, פון רב סעדי' גאון האבן די צען טעמים פארוואס מ'גייט זאגן תקיעת שופר, די אלע זאכן וואס איז דא, כ'האב געזען אמאל ברענגען, כ'האב עס געהערט האט געזען ברענגען פון מורי ורבי ר' חיים גרינוואלד זאל זיין געזונט זאגט ער, נאכזאגט פון הייליגן גלאנטער רב, האט געזאגט ביי די צווייטע וועלט מלחמה אויף די פסוק דברי עוונות גברו ממני פשעיני אתה תכפרם האט די הייליגע גלאנטער רב געזאגט ביי די צווייטע וועלט מלחמה זאגט ער ס'איז געווען א משל א שפחה איר ארבעט איז געווען אפצואוואשן די קינדער פון איר הערנטע זי האט געדארפט אפוואשן די קינדערלעך אייביג דאס איז געווען איר דזשאב איינמאל איז געווען שמוציג איינמאל די מאמע געזען זי אריינקומען זעט ווי אלע קינדער וויינען זייער שטארק האט זי געפרעגט וואס גייט דא פאר פארוואס וויינט מען אזוי שטארק שטעקט זי ווייטער זעט זי ווי ס'איז דער דין שטייט די שפחה שטייט דארטן און זי וואשט אפ די קינדער וואס אריינקומען א קאלטע שטוב מיט קאלטע געפרוירענע וואסער וואשט זיי אפ, מיט א הארטן בארשט רייסט זי די שטיקער, און אן קיין זייף געהעריג, און די קינדער וויינען. פרעגט די שפחה וואס טוסטו דא? זאגט זי איך וואש אפ די קינדערלעך, איך וויל זיי זיין זויבער, ס'איז מיין דזשאב, איך דארף מאכן זיין זויבער. האט די מאמע געזאגט פארשטייסטו דען נישט, א קינד קומט פון גאס, ס'איז געפרוירן קאלט אינדערויסן, לייגט מען אים אין א ווארעמע שטוב, מען נוצט ווארעמע וואסער, שמעקעדיגע זייף, מען נוצט א ווייעכע בערשטל אפצוווישן די אלע שמוץ, פארשטייסטו דאס נישט, טוסטו דאס מיט די קינדער? האט די האט די הייליגע גלאנטער רב געזאגט פאר מיר געגאנגען דארטן ביים קריג נעבעך, האט די גלאנטער רב אונז בעט מיר הייליגער באשעפער, אמת אונז זעמער פארשמירט, עס קומט נאך א יאר פון דורך גיין 365 טעג, מ'האט געענדיגט דעם גאנצן יאר, יעדער קומט מיט זיין פעקעלע, יעדער קומט מיט זיינע נסיונות וואס מ'איז דורך געפאלן, יעדער קומט מיט זיינע זאכן, מיט זיינע קבלות האט זיך נישט אויסגעארבעט, זעמער פארשמירט, אבער מיר בעטן דעם אייבערשטן, איך בעט דיך הייליגער באשעפער, דו אליינס וואש אונז אפ, געב עס נישט, געב אונז נישט איבער פאר די שלעכטע מלאכים זיי אונז פשעינו, אונזערע פשעים אתה תכפרם, זאלסט דו אליינס וואשן, נישט קיין צווייטער זאל אונז וואשן. נו, מען גייט צו די תקיעות, נעמט מיך ארויס יעדער ווייסט דאך די גמרא זאגט מען לערנט דאך ארויס די תקיעות פון די אם סיסרא, ווי זי האט געוויינט, די גמרא לערנט דארט ארויס פונקטליך ווי אזוי די וויין האט אויסזען, גנוחי גנוח ילולי יליל, צו ביידע צוזאמען, וואס איז א גנוחה, וואס איז א ילולה, די אלע זאכן וואס די גמרא דארטן דא. זעהן מיר צו וואס ווען א איד וויינט, ווערט אפילו א גויטע, א גויטע האט געוויינט, אם סיסרא האט געוויינט, זי האט פארלוירן איר קינד, איר העלד איז פארלוירן, זי געוויינט, אויבן אין הימל האט עס צעשאקלט וועלטן, פיר פיר טרערן וואס ערפה האט געוויינט, די אלע זאכן אונז ווייסט מען דאך, אונז קען מען פארשטיין, עס שטייט א איד שטייט אין בית מדרש בשעת'ן דאווענען א לאזט טרערן, א לאזט טרערן, ער מתפלל צום הייליגן באשעפער, זאגט דער הייליגער באשעפער איך וויל האבן די אלע גוטע זאכן, וואסערע עסק ווערט אויבן אין הימל פון די אלע טרערן וואס איז דא? ני אויבן אין הימל, יעדע ישראל ראש השנה, דער הייליגער רבי ברענגט עס ביי די תורות מען כסדר דערמאנען, אויבן אין הימל מען דאן יעדעס יאר צו מען זאל ברענגען משיח'ן, צו משיח זאל שוין קומען. זאגט ער ס'געווען צוויי חברים האט איינער געוואלט הרג'נען, און דער צווייטער האט פארקויפט זיין גאנצע פארמעגן אז מען זאל ראטעווען זיין חבר, מען זאל נישט הרג'נען זיין חבר. ווען עס איז ארויסגעקומען האט יעדער איינער פארשטאנען, יעדער האט פארשטאנען אז לכבוד דעם וואס דער חבר האט פארקויפט זיין גאנצע פארמעגן אז מען זאל אים קענען ראטעווען צו קענען אונטערשמירן דעם שופט, וואס ער האט נאר געטון מיט די געלט, אז ס'קומט זיין גאנצע לעבן פאר זיין חבר, ער האט פארקויפט אלעס. אונז דארף מען איין זאך וויסן, ס'קומט ראש השנה דארף מען אביסל זיך מעמיק זיין, אונז זעמער ממליך דעם באשעפער, די הייליגע באשעפער, וואס ער איז געווען א מלך עליון, א מלך עליון, ס'האט אים גארנישט געפעלט, אונז זאל מיר קענען איבערקומען איז דער אייבערשטער געגאנגען שפך על עצים ועל אבנים, דער אייבערשטער געגאנגען האט אויסגעגאסן דעם צארן אויפן בית המקדש און דער אייבערשטער געווארן אבל מלך אביון, דער אייבערשטער געווארן א מלך אביון, ליידער דער אייבערשטער געווארן א מלך אביון, די בית המקדש איז נישט דא, די אלעס איז נישט דא, די אלע זאכן זענען, אייבערשטער האט אלעס פארקויפט, קומט יעצט די זמן, ס'קומט אז ראש השנה, ווען אונז גיימער בלאזן די שופר, מען גייט דאווענען, לאמיר אונז אויסשרייען והיה ה' למלך על כל הארץ, יעדע איד זאל פארשטיין, השם הוא אלקים, אין עוד מלבדו, דער אייבערשטער אליינס איז די גאנצע מציאות און יעצט איז די זמן וואס אונז דארף מיר אביסל אנקומען צום הייליגן באשעפער. שוין נאכגעזאגט פאר יאר, איז געווען דאכט זיך יאר אדער צוויי צוריק ביים טריסקער מגיד איז געווען אמאל עס האט פאסירט ס'האט אפגעברענט עפעס א הויז אין אינמיטן יאר. און מיר קומען לויפן צום רעבן, רבי, מענטשן זענען פארכאפט, מיר קומען לויפן, ס'ברענט יעצט א הויז, ס'פלאקערט יעצט ווענט, רבי, יעצט ס'ברענט די הויז. אלץ זאגט מיין טייערע קינדער, ניין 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 ניין, יעצט ברענט נישט קיין הויז, די הויז האט געברענט ראש השנה, די הויז וואס ברענט יעצט האט געברענט ראש השנה, ראש השנה האט מען אויבן אין הימל פונקטליך פונקטליך אפגעשטעלט און אפגעמאסטן וויאזוי עס זאל גיין, וועלכע הויז זאל אפברענען, חלילה וועלכע צרות זאל קומען, ווער ס'זאל נישט לעבן מי יחיה און חלילה פארקערט. מען האט די אלע זאכן פונקטליך פונקטליך אפגעמאכט ראש השנה. ווען א מענטש זעט זיך ארום אין א מצב און ער וויל אויפגעבן, האט נישט קיין כח ווייטער מתפלל צו זיין, ווייטער צו דאווענען, זאלסט איין זאך וויסן, חלילה וחס ווען ס'קומט צו שטיין ביי א בעט פון א קראנק קינד, דער אייבערשטער שומר און מציל זיין, ס'קומט צו שטיין א אנדערע צרה וואס איז דא, איז דא וויפיל צייט ס'פעלט אויס, יעצט ראש השנה קען מען עס מיט א קלייניקייט, מיט א קליינע התעוררות וואס איז דא, קען מען אונז אלעס אלעס אויסבעטן, מ'קען אלעס מתפלל זיין. ס'איז אמאל געווען די הייליגע בארדיטשובער רב איז געשטאנען ביים בלאזן שופר, און די שופר האט נישט געבלאזן, האט ער אראפגעלייגט די שופר, זאגט רבונו של עולם, אז דו ווילסט נישט איך זאל בלאזן, זאל ניקאליי בלאזן, אזוי האט ער געזאגט, אזוי האט ער, החליפן באומה אחרת, זאל א צווייטער אריינקומען, לאמיך זען, גיי פרוביר א לימוד זכות, די הייליגע בארדיטשובער האט אייביג געזוכט א לימוד זכות וואס קען זיין, די הייליגע בארדיטשובער רב האט געזיגט, זאגט ער, ס'קומט אזא מין זמן, ס'קומט אזא מין ווי ראש השנה, דער אייבערשטער געבט זיך א קוק ארום, מען קומט אריין אין בית מדרש, גאנץ כלל ישראל איז דא, יעדער איינער קומט ממליך זיין דעם הייליגן באשעפער, טוט עס א געוואלדיגע א געוואלדיגע זאך, די באקאנטע בני הייליגע בני יששכר, okay ער פלעגט האבן אייביג א סידור ארי, פלעגט האבן ראש השנה א סידור ארי, זאגט ער פלעגט אבער נישט אריינקוקן אין דעם סידור ארי, האט ער נישט אריין, ס'איז אפן געווען ער האט נישט אריינגעקוקט, האט ער געענטפערט פארוואס קוק איך נישט אריין, זאגט אים די הייליגע צייטן פון בעל שם הקדוש איז געווען א איד, נישט געהאט צו באצאלן קיין rent פארן פריץ, נישט געקענט באצאלן פארן פריץ גארנישט, געגאנגען די פריץ, ער האט געהארגעט אים מיט זיין פרוי, קערט אים וואס ער געוואלט האט ער געקענט טון האט ער אים געהארגעט, שוין, ברענגט ער אזוי דערציילט ער, און ער האט אריינגענומען דעם איינציגסטן קינד, האט ער אריינגענומען ביי זיך און ער גייט ערציען, גיי זאג אים עפעס ער קען טון. לימים האט די קינד געזען ס'קומט ערב ראש השנה ווי אידן פארן אריין אין שטאט, האט ער געפרעגט די אידן ווי גייט עטץ? האבן זיי געזאגט, זאלסט וויסן אונז גיימער אין בית מדרש אריין, דו ביסט אויך א איד, און דער פריץ האט געהארגעט דיין טאטע און מאמע, אזוי האט ער געזאגט, און זאלסטו וויסן אז דיין טאטע מאמע האבן געוואוינט אין יענע יענע גאס, די דריטע הויז, אין יענע הויז האט דיין טאטע מאמע געוואוינט, און דער פריץ דער רוצח דער אכזר האט געהארגעט דיין טאטע מאמע, און דו ביסט א איד פונקט ווי אונז אלע. ער איז אהינגעגאנגען ביינאכט, האט זיך ארויסגעכאפט פון פון די פאלאץ פונעם פריץ, אריינגעהאט געטראפן א וויסטע הויז גארנישט איז דא, אין דער עק האט ער געטראפן א צוקנייטשטע קרבן מנחה סידור'ל, דאס האט ער געטראפן, קרבן מנחה סידור, הייבט אן טראכטן, ער זעט ווי א איד לויפט ווייטער, דער ווי לויפט מען, מען גייט יעצט אין בית מדרש דאווענען, גייט אין בית מדרש דאווענען, איז ער מיטגעגאנגען מיטן קרבן מנחה סידור אריינגעקומען בית מדרש. דער קרבן מנחה סידור האט ער דארט נישט פארשטאנען קיין איין ווארט, א קליין קינד געווען ווען מ'האט אים אוועקגענומען פון זיין טאטע מאמע'ס הויז, האט ער געעפנט די סידור, אראפגעלייגט אויפן טיש, ער האט געזאגט אזוי, הייליגער באשעפער, טאטע אין הימל, ווען מיין מאמע לעבט ווען, וואלט זי געדאווענט פאר דיר אזוי שיין אין די סידור, זי האט געוואוסט ווען מען דאווענט די אלע זאכן וואס איז דא, איך קען נעבעך אבער גארנישט, איך פארשטיי נישט וואס דא שטייט, איך האב נישט קיין אהנונג וויאזוי מ'זעצט צאם די אלע ווערטער וואס איז דא, איך בעט דיך הייליגער באשעפער, נעם מיין סידור און דאווען דיר פאר דיר, דו נעם די סידור, נעם די אלע ווערטער וואס איז דא, דו ווייסט, האט דער הייליגער בני יששכר געזאגט, אונזער רבי'ס האבן געקענט דאווענען די אלע תיקונים, זאגט דער מסכת ברכה ווען אין סוסו האט ער דאס געזאגט אונז ווייסט מען דער הייליגער בני יששכר האט פיין געקענט די כוונות, דער אונזערע רבי'ס האבן פארשטאנען צו די אלע כוונות, אבער איך קען נישט, איך בעט דיך הייליגער באשעפער, נעם דו אליינס וואס איז דא און זיי דאס מסדר. וויפיל פארליימטע פארשטיינערנע הערצער גייען שטיין ראש השנה, מחמת אזויפיל מכות וואס איז דא, קען מען זיך נישט צאמקלויבן, מען קען זיך נישט צאמנעמען, מען ווייסט נישט ווען מען נעמט זיך ווייטער, וויאזוי מען רוקט זיך ווייטער, אונז בעט מיר דעם הייליגן באשעפער, נעם דעם מחזור, נעם אונזערע הערצער, אנאך קען איד נישט ארויסברענגען זיין ווערטער, ער פארשטייט קען נישט ארויסקומען, זאך מרוב מרוב מכות קען מען נישט ארויסגעבן אסאך מאל די ריכטיגע ווערטער, מען ווערט פארנומט, בעט מען צום הייליגן באשעפער, דו קענסט עס יא, דו קענסט עס יא. ווען מתפלל זיין צום אייבערשטן און מסיים זיין, וואלט מאריך געווען אפשר נעקסטע וואך קענען אביסל מאריך זיין ווייטער און צוענדיגן מיט דעם, גייען יעדע איד גייט שטיין אין בית מדרש נאך מנחה, תפילה פון ערב ראש השנה, מען ענדיגט צו די תפילה די הייליגע תפילה פון אחות קטנה תפילותיה ארכה, קל רפאנו למחלתיה תכלה שנה וקללותיה, גייט מען זאגן די אלע תפילות. מען ענדיגט די פסוק, ביי סליחות זאגט פחודים הם מכל צרות, מחרפים ולחציהם, נא אל תעזבם ה' אלקי אבותיהם. יעצט גיימיר גיין און ענדיגט א יאר, א יאר וואס האבן נעבעך אזויפיל מכות געכאפט, נאך צו ענדיגן דעם שלימות פונעם יאר האבן מיר צוגעכאפט אזויפיל ביטערע ביטערע קלעפ, ביטערע קלעפ, אידן זייער גאנצע לעבן איז געטוישט געווארן, אמת אמת ס'מוז ווי ארויסגעברענגט הייליגער באשעפער, ס'מוז נאכאמאל און נאכאמאל ארויסגעברענגט ווערן, איינמאל און נאכאמאל, די אמונה פשוטה וואס כלל ישראל נעמט זיך צאם, די אמונה, די אמונה שלימה וואס איז דא, אונז גלייבן מיר אני מאמין באמונה שלימה, מען גלייבט אין יעדן איינציגסטן אני מאמין, האסט דיך אבער מגלה געווען דורך אזא מין וועג, אונז בעטן הייליגער באשעפער, אידישע קינדערלעך ווארטן נאך אויף ישועות, דער אייבערשטער זאל אוודאי העלפן זיין רפואות, מאיר משה בן מרים, זיין רפואה רפואה א בחור'ל א לעכטיג בחור'ל, די זון פון ידידי הרב הגאון רבי אליעזר מאשקאוויטש זיין איינגעשטעלט ביי אונז אין ישיבה, נעבעך א בחור'ל א בחור'ל, א טאג פאר זיין בר מצוה, פאריאר א טאג פאר די בר מצוה, געווארן דרייצן יאר, יעדער איז שוין גרייט געווען, די זאל איז גרייט, אלעס איז גרייט, די תפילין זענען געווען גרייט, אלעס איז געליגן גרייט שוין גרייט, מען גייט זיך גרייטן צו א שיינע בר מצוה, גייט זוכה זיין צו הנחת תפילין, די בר מצוה געדארפט זיין זונטאג, דאס איז געווען דאנערשטאג נאכט, דער קינד זאגט די קאפ טוט מיר וויי, קינד איז געווען באגאנגען פון איין דאקטער נאך א דאקטער, מ'איז אנגעקומען מ'מוז דארף אריינלויפן אין שפיטאל, און לא עלינו ולא עליכם האט נעבעך אנטדעקט די ביטערע מחלה, ביי א קליין קינד האט מען אנטדעקט די ביטערע מחלה, און נעבעך די תפילין האט ער שוין געלייגט אין שפיטאל, נעבעך זונטאג האט ער שוין געלייגט תפילין אין שפיטאל, און פון דעמאלטס אן נעבעך איז ער צוגעבינדן צום בעט, מיט אזאלכע יסורים און מכאובים שטייען די גאנצע משפחה שטייען אזוי צעמזיקט און צעשניטן, מען קוקט ארויס די קינד זאל ווייטער צוריק קומען, הייליגער באשעפער, קל נא רפא נא ממחלתיה, וויפיל נאך אידישע קינדער זענען אין שפיטעלער, זיי קוקן ארויס אויף א גאנצע רפואה, זיי ווילן אהיים קומען, זיי ווילן טאקע מצדיק דעם דין, ס'איז נורא נוראות, עס קומט מיר אויס רעדן מיט מיט הרב ר' לעזער, איך רעד מיט אים, איך זע ווי ער איז מצדיק דעם דין איינמאל און נאכאמאל, באשעפער מאתי לא תצא רעות, איך ווייס עס, אבער די קינד בענקט זיך אהיים, וויל האבן צוריק א גאנצע שטוב, צוריק א גאנצע שבת'דיגע טיש, צוריק א גאנצע א גאנצע יום טוב, צוריק גיין אין בית מדרש אריין, הייליגער באשעפער, אפילו חרב חדה מנחת הצווארו של אדם אל ימנע עצמו מן הרחמים, דער אייבערשטער קען אלעס באווייזן, מען ענדיגט צו דעם יאר, אונז גיימיר זאגן די לעצטע רגע זאגט דער הייליגער בארדיטשובער רב, פאר דעם זאגט מען נאך די לעצטע רגע ביי מנחה זאגט מען נאך ברוך עלינו השם אלקינו שהשנה הזאת דאס יאר, דאס יאר מיט די יעצט ממש ביים סוף אין דריי מינוט ארום איז סוף יאר אבער אונז גלייבן אז דער אייבערשטער קען אין די יאר אין די לעצטע מינוט קען געבן א טויש דעם גאנצן יאר קען ווערן א ברוך עלינו את השנה אלעס קען ווערן געטוישט גלייבט יעדער איד אין יעדן מצב בעט מען דעם אייבערשטן קל נא רפא נא ממחלתיה תכלה שנה וקללותיה תכלה שנה וקללותיה וויפיל נעבעך ביט אידן ביטע האט מיך גערופן א א א ס'איז דא אין ארץ ישראל דא די געוואלדיגע הייליגע ארגאניזאציע פון צוהר וואס זענען busy דארט וואס זענען פארנומען מיט דעם פאר ארויס אידישע קינדערלעך נעבעך וואס פאלן אוועק אביסל פונעם דרך זה בכה וזה בכה לייגן זיי אריין אזויפיל כח וואס איז דא אזויפיל הייליגע ארגאניזאציעס דא אידן וואס געבן זיך פאר דעם אוועק ס'האט מיר געזאגט אן עסקן וואס טוט בענין זה וואס געבט זיך זאגט ער זאגט ער איך קען דיר איין זאך זאגן איך קען דיר זאגן איך דערמאן מיך טאקע יעצט איך האב עס אפילו מזכיר געווען דא א זייטיגע זאך טאקע זאל עס זיין לזכות לעילוי נשמת יוסף שיע בן רב לעזער, איך בין געווען אמאל רעדן אין ביי א שבת פאר organization, זאגט מיר לעזער זאלסט וויסן אז פאריגע וואך איז דא געווען שבת אין קשר נפשי, איז געווען דא אין דעם זאל ווי דו גייסט יעצט רעדן, אויב מיינסטו זאגסטו דו זעסט יעצט לבבות נשברות, אויב מיינסטו דו גייסט יעצט געבן חיזוק, דו האסט נישט קיין אהנונג וואסערע טרערן און אייטער האט זיך געגאסן דא פאריגע וואך, הונדערטער טאטעס און מאמעס האבן נישט געוואוסט מאין יבוא עזרי, ווי גייט מיין נעקסטע טריט, מיין קינד איז פארוואגלט, מיין קינד איז פארווארפן, איך ווייס נישט ווען קומט ער אהיים, ווי איז ער, איז ער א שומר שבת, עסט ער כשר'ס, ווי איז ער, מען הערט נישט פון אים שוין אזויפיל יארן, איינער האט נישט געהערט פון א קינד פיר יאר, איינער געווען ס'האט נישט געהערט 12 יאר פון א קינד איז ער נעלם געווארן, לעבט ער לעבט ער נישט, ווי איז ער? ווי קען א טאטע מאמע דאס אויסהאלטן, איך טראכט אביסל אריין דערין ס'ווערט פארשווארצט די קאפ פון דאס טראכטן, ווי האלט מען דאס אויס, און אז מ'טראכט אביסל אריין אין די מיצר און די צער פון די קינדערלעך, איז זענען די קינדערלעך נישט אזא מין ענגשאפט און אזא מין צער, ער האט געטון א פעולה, ער וואלט שוין אזויפיל מאל געוואלט צוריק דרייען, און איז דארט אין זיין פארקלעמטן פלאץ, אין זיין פארקלעמטן מקום ווי ער איז, און ער וויינט. במסתרים תבכה נפשי, ער וויינט צום הייליגן באשעפער, ער רעדט צום באשעפער, באשעפער מיט דעם וואס איך זאג אין public אז איך דארף דיך נישט, איך ווייס אבער באמת נאר דיך קענסט מיך העלפן, זיי אליינס זענען אזא מין מייצר, מען בעט דעם אייגן הייליגן באשעפער, עד מה תעלם עיניך ותראה זרים אוכלים נחלתיה, תכלה שנה וקללותיה, און צוריק אהיימברענגען די קינדערלעך אהיים. הייליגער באשעפער ס'וועט זיין דאס וועט מקוים ווערן והשיב לב אבות הבנים, ס'איז נישטא קיין שטערקערע מתנה ווי דו קענסט טון פאר כלל ישראל, ווער נאך ווי דו הייליגער באשעפער פארשטייט דאס, ווען אונזערע קינדערלעך אונז זעמער געווארן אונז זעמער געווארן פארטריבן פונעם טיש משולחן אביו, און דו אליין ביסט נהמת כיונה ווי די גמרא זאגט עולה שהחרבתי את ביתי איך האב נישט מיינע קינדערלעך מער ביי מיר, דער אייבערשטער אליינס איז דער וואס פארשטייט די צער פון די טאטע און מאמע, נאר דער הייליגער באשעפער אליין פארשטייט עס, אונז זעמיר געווען אזוי נאנט צו אים, אזוי ריין צו אים, אונז זעמיר געווארן דערווייטערט, אונז זעמיר געווארן פארשיקט, אונז זעמיר זיך נישט ווי גרויס די יאר איז, אבער ס'קומט ראש השנה, וואסערע אהבה ווערט אויבן אין הימל ווען ס'קומען זיך צוריק צאם די הייליגע באשעפער מיט עמך ישראל, מיט די אידישע קינדערלעך צוזאמען, הייליגע באשעפער, די אהבה וואס געשענט אויבן אין הימל, לאמיר מאכן אז אתערותא דלתתא אויבן אין הימל ווערט זיין דא אויף די וועלט אויך. זאלן זיך צוריק צאמקומען די הערצער פון די טאטעס מיט די קינדערלעך והשיב לב אבות הבנים, ס'זאל שוין זיין תכלה שנה וקללותיה. מען גייט ווייטער נעבעך אריין אזא אזא יאר, אזוי מען האט געדאנקט דעם אייבערשטן, אבער ליידער וויפיל קליינע קינדערלעך, וויפיל קליינע אומשולדיגע קינדערלעך תינוקות של בית רבן שלא טעמו טעם חטא, זיי זענען זיכער נישט אוועק אויף דער וועלט פאר זייערע יסורים, פאר זייערע עבירות, זיכער נישט אוועק אויף די וועלט זענען זיי געגאנגען דארטן, יעדער איינער איז נעבעך ס'האט פארלוירן נעבעך אזויפיל, ס'איז שווער אויסצורעכענען יעדעם איינעם ליידער, אמאל געווען א צרה, מ'האט געקענט רעדן פון די צרה, אבער אזויפיל צרות, אזויפיל אידישע קינדערלעך זענען נעבעך פארשניטן געווארן, יונגערהייט, מ'האט ארויסגעקוקט זיי בויען ווייטער א שטוב, זיי קען בויען זייער בוים, און ליידער זענען געווארן במיטב שנותם פארשניטן די אלע זאכן. לא השירי אלא לסייעו, עס איז נישט איבערגעבליבן גארנישט, בעט מען דעם אייבערשטן תכלה שנה וקללותיה, וויפיל אלמנות און יתומים זענען צוגעקומען, פארווייטאגטע אלמנות, פארווייטאגטע יתומים, קינדערלעך וואס האבן אזוי ארויפגעקוקט די טאטע זאל זיי טראגן אין בית מדרש, ס'זאל קומען א זמן די טאטע זאל זיי פירן, ס'גייט קומען ראש השנה, אלע קינדערלעך וואקן אריין אין בית מדרש מיט א טאטע, קינדערלעך דאווענען לעבן דעם טאטן, וויפיל קליינע קינדערלעך גייען נעבעך שטיין אן א טאטע אן א מאמע. גייען זיי אריין קומען בית מדרש דאווענען? וויפיל קינדערלעך וועלן צוגיין צו א יום טוב און נישט קענען געבן א קוש די מאמע אין די האנט, נישט קענען זאגן לשנה טובה תכסי ווי פאר א מאמע? וויפיל ווארעמקייט געבט דאס פאר יעדן קינד ווען מען ווייסט די מאמע געבט א וואונטש צוריק, און ס'פאלט אפאר טרערעלעך פונעם קינד פונעם מאמען, די אהבה קומט ארויס זייער שטארק. זענען דא נעבעך אזויפיל איינזאמע קינדער, זיי גייען צו צו אזא ראש השנה, ס'איז נישט דא א מאמע זאל זיי ווינטשן. די מערסטע וואס זיי האבן, זיי גייען צו קברי אבות פארדעם, און דארטן געזעגנט מען זיך פון א טאטע מיט א מאמע. בעט מען די הייליגע באשעפער זאל שוין זיין לבקש אהבת קללותיה, און זאל מען קענען אויפזוכן די אלע וואס דארפן עס, ס'זאל זיין תכלה שנה וקללותיה, קינדערלעך וואס גייען דאס ווייטער דרך, עלטערן וואס זענען צוטיילט, קינדערלעך האבן נישט קיין טאטע האבן נישט קיין מאמע, זיי זענען אזוי שטארק אויסגעשפילט, פארשעמט און צוקלאפט, ס'קומט ווער רעדט נאך פון דעם פאקט ווען ס'קומט א זמן וואס די עלטערן נעמען די קינדערלעך און מ'נוצט זיי זה בכה וזה בכה, כ'גיי דיך נישט לאזן גיין צום טאטן זאגן לשנה טובה, איך קען גיין צו די מאמע זאגן לשנה טובה. אונטער דעם איז דא צוקלאפטע הערצער פון צוקלאפטע קינדערלעך, זיי וויינען צום הייליגן באשעפער, וליבי קרע, זייער הארץ איז צוריסן צום באשעפער, ווער פארשטייט זייער צער? ווער קען ווער קען בכלל ארויסהאבן זייער צער וואס איז דא? האב איך אויסגעקומען אמאל צו רעדן צו איינער פון די עסקנים. פון איינע פון די געוואלדיגע הייליגע organization פון לב לילד, פון ידידי רבי גרשון מענדל וואס ער טוט מיט ר' פנחס און ס'איז לעמער כיסים ר' פנחס ראזענבערג, האבן זיי געזאגט ס'איז געווען א קינד, געווען א קינד מ'האט אים געטראפן ער האט געלייגט די storage זייער אסאך זאלץ, האט געלייגט זאלץ אין די זייט, וואס לייגסטו אזויפיל זאלץ? האט ער געזאגט ווייל ער האט געמאכט א חשבון אז טאמער גייט ער אויפעסן זייער אסאך זאלץ קען זיין ער גייט מער נישט לעבן. אונז פארשטיי מיר אונז האמיר דאס אן השגה וואס די קינדערלעך גייען דורך, די קינדערלעך בעטן זיך ביים הייליגן באשעפער, ולבי קרע מיין הארץ איז מיר צוריסן, אבער ובכל זאת לא ממני נא, ממך נא, תכלה שנה וקללותיה. פון אידן זענען נעבעך אין תפיסות, זיי גייען יעצט דורך דייקא יעצט גייען מיר ווייטער מיט די סטרייק פון די לעצטע פאר חדשים, וואס די אידן זענען דורך אזאלכע יסורים אז מען קען עס נישט ביים בשעת זיין, מען רעדט נישט דערפון גענוג, ווען זיי זאלן רעדן גענוג וואסערע צרות אידן גייען דורך פון די תפיסות, זיי זיצן נעבעך אפגעזונדערט עלנד, אין ארץ ישראל נעבעך די מדינה הטמאה טוט דארטן מיט די גיוס, מען ארעסטירט בחורים, מען לאזט זיך נישט גלייבן וואס מען טוט די אלע זאכן וואס איז דא, אידן זענען מתפלל ס'קומט ראש השנה גייען זיין אן מנין, זענען אליינס אליינס אפגעטיילט אפגעריסן פון זייער קינדערלעך, כי בבור גלות נפשו ניתכת, תכלה שנה וקללותיה. אבער ווי קען מען ענדיגן פון דעם די גזירה רעה פון הימל, די גזירה נוראה פון הימל וואס איז נעבעך דא אויף די אלטע בחורים און אלטע מיידלעך, וואס זיי זענען עלנד ווי א שטיין, עלנד ווי א שטיין, און זיי בעטן זיך ביי אונז אלע, פארגעסט נישט פון אונז, טייערע אינגערמאן, איך האב מיט דיר געלערנט אין ישיבה צוזאמען, אה, דו גייסט גיין לשנה טובה, דיין בחור גייט גיין זאגן לשנה טובה פאר דיין טאטע, פאר דיין שווער, ער שטייט אין די זייט און ער קוקט דאס צו, ער מיט דיר געזיצן צוזאמען אין ישיבה. ער זיצט נאך אלץ און נאך אלץ דא אין בית מדרש מיט א הוט. זיין צעבראכן הארץ ווער קען פארשטיין, זיין איינזאמע הארץ ווער קען פארשטיין. די אלע גרושים און גרושות וואס זענען נעבעך אזוי עלנד, אזוי איינזאם, בעטן זיך, באשעפער, ושפוך ארויך באומרים ארי תכלה שנה וקללותיה. אבער דער הייליגער באשעפער זאגט אונז צוזאמען, טייערע אידישע קינדערלעך, ס'איז געווען א גוט יאר, ס'גייט אבער קומען סאך סאך א בעסער יאר בעזר השם תשפ"ו. חזקי וגילי כשועט גמר! לאמיר זיך מחזק זיין, לאמיר גלייבן באמונה שלימה, מיט דעם וואס אונז גיימיר דאווענען, אונז העמיר ממליך זיין דעם אייבערשטן, אונז העמיר זען נאנט צום אייבערשטן, אונז העמיר תשובה טון, אונז העמיר גיין א טריט נענטער, אונז העמיר זיך מקבל זיין גוטע קבלות, וועט זיין תחל שנה ברכותיה, עס וועט קומען א געבענטשט גוט יאר פאר יעדעם איינעם, יעדער וועט האבן א כתיבה וחתימה טובה. יעדער וועט זוכה זיין פארשריבן צו ווערן בספרן של צדיקים וגמורים. א שנה טובה ומתוקה, א זיס לעכטיג יאר, זיסע לעכטיגע קינדערלעך, אלע קינדערלעך זאלן פארשטיין די הייליגע תורה, און זאל מען זוכה זיין די קינדערלעך זאלן גיין אויף די ערליכע אידישע וועג, דער אייבערשטער זאל העלפן יעדער זיין געזונט און שטארק, די קראנקע זאלן אהיים קומען פון שפיטאל, ווער עס דארף א ישועה זאל האבן א ישועה, און זאלן מיר אלע זוכה זיין צו גיין קיין גואל צדק במהרה בימינו אמן און א פרייליכע יום טוב. נאר מיט.